Oke ya guys ya, Bang, gimana cara pepeng? Kasih tutor ya Bang ya. Oke, cara pepeng itu mudah ya guys ya. Nah, tinggal kamu ambil woodpecker. Nah, di sini ya ambil woodpecker. Nah, terus kita ke sana ya. Nah, itu seperti ini. Nah, yang pertama itu kalian tuh harus peluru kalian tuh kalau menembak tuh arah ini ya, arah bentuk J. Salah. Nah, ini. Nah, jatuh ya, tapi nggak kena sih. Nah, gitu. Itu arah sini dulu. Cocok begitu. Itu mudahnya tutup. Ini. Jadi mudah ya. Kita kesini dulu ya guys ya. Pecah. Jadi begitulah ya tutorialnya. Nah, sekian ya, terima kasih dan subscribe dan like ya channel Anda.